Saturday, July 17th. Нови Санч, Скансен. Former церква from Чорне has been moved from a non-existent village and restored and rebuilt in the Skansen in Novi Sanč. It will be consecrated today. W imieniu wspólnoty greckokatolickiej w Nowym Sączu pragnę wyrazić wielką wdzięczność. Na początku jest krótkie poświęcenie, a później jest liturgia mszy świętej. Боже, святый кріпкый, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый кріпкый, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый кріпкый, святый безсмертный, помилуй нас. И прости нам провины наші, як и мы прощаєме должником нашим, и не введи нас во спокусу, а избави нас від лукавого. Хто то може быти? Криниця приїхала. Ей, Клинковський і компанія. Yeah, we can say. Лайбик по лївій стороні зо села Рыбкы тыж? Рыбкы. А ваш всередині? А ні, мій єст з 2004 року. Зробленый, а чи репрезентує якесь село в стилю? То так быв інспірованый старыма тыма з нашой околицы. Ага. А по правій стороні юж бывшый єст? Гуцульскій. Гуцульскій. Так, капелюш перша класа. Кузынка, не знам, чи її знате. То юж єст старша особа. Там барз дуже Ковальчыків в Yonkers, так же. То родкы хыба з нашых околиц. Певно, Рыбкы, Гаńчова. Так. А в кого сте были, як ся вуйко называв? Ян Мамрош. Мамрош, з Yonkers. Добрі. То знам, може то до нього дотре, бо я... Зараз он приїхат, певно, же на ватрі будете видіти, як ся познаме. Deskę, tak. Як ся называте? Taką deskę i tą deską. Ja mam na miano Michał, to je Grażyna, a to je Julian. Właśnie powidamy, że Julian tyż maje sestru Melanię w Rybkach, co ją... Такі імена, як то в старых знаках. Так. А вы не женаты? Не женаты. Обоє сте. Тато з мамом. Але маме діти іщы, дві дівчата, власне, Ганю і Меланю. Такі. Добрі, мы до вас приїдеме. Запрашаме. You ever hear of Ansonia, Connecticut? Yes, I have. Well, we're from Ansonia, okay, which is very close to New York. Right. About an hour and 15 minutes from New York. And what else can I tell you? We have a beautiful parish in Ansonia, Saint Peter and Paul. You were born in America? I was born in America. And we also have a Three Saints Church Parish, which is Orthodox. And we get together, and both parishes get along fine. And what else can I tell you? John Magic told me that you'll be here. He's gonna be here? We helped you out to arrange this itinerary. John Magic. John Magic, he helped Michael. Right. I don't even know John Magic. That's okay. Are you here with Michael? I'm here with Michael. You're not his wife? No. Oh, okay. Just znajomy. Znajomy. Very good. Just friends. And where are you from? Pittsburgh, Pennsylvania. Oh, from Pittsburgh, Pennsylvania. We've been to Pittsburgh. We belong to the League of Ukrainian Catholics. You ever hear of them? Yes. And we have a council in Ansonia. Okay. Actually, it's from the state of Connecticut. And so we go to their conventions, and we go, and then we also have, our nuns have a big place in Sloatsburg, New York. Yes. And we go there too. Well, my grandparents left 100 years ago. My grandmother was from the village of Wesoła, grandfather from the village of Hańczowa, and I wanted to see the land. So, did anybody ask you to come here and bring some ground or something back to United States? Well, I was thinking of taking some land back and putting it on my grandparents' graves, but that's about all. Nobody else has asked me anything like that. How do you feel here? Oh, overwhelmed. It's beautiful. The land is more beautiful than I could ever imagine. What do you find different than in the US? Oh, wow. It's very peaceful here. It's not, civilization has not taken over like the United States. United States, I'm from Pittsburgh, Pennsylvania. There's roads, billboards, telephone lines. It's just, it's a lot of clutter, I would call it. Here it's just pristine. And what do you think about people you meet? Oh, very hospitable. Very hospitable. You walk into their house and then automatically the table's full of food and they want you to eat and they want you to drink, have a good time. So when you come back to America, do you plan to recommend visiting Poland again, Lemkivshchyna? Yes, I would. I'd recommend it highly. But the whole thing is they would need somebody to, like a tourist guide. That's what I would recommend, you know. All right, thanks a lot. Sure. Ся буду встидати. А добре бесідуєш по анґельскы? Але... Кілько юж років вчиш ся, чи як? Вчив єм ся. Но то вшыткы ся вчат, без того ніч не зробите, нє? Я, знаш, я так зачав ту сторінку о Лемках, бо в 85-ым был єм три разы довкола світа. І чи підеш до Гонконгу, чи на выспы Фіджі, чи Тайланду, з каждым ся порозумієш по ангельскы. Сядивал ся да бесідує. І я кажу, же тото медіа, то была та перша класа використати го, показати людям, што нам, яку нам кривду зробили, і зробити то по ангельскы, бо суть орґанізації лемківскых в Америці, але пишуть, выдають книжкы по україньскы. Но то пару люди прочита, навіть. Для малої групы людей. Так, нема то такого розбігу по світі. Но і кажу, треба буде писати більше по ангельскы, а і по пару роках им зачав діставати імейлы од нашых Лемків, чи з України, чи з Польщы. Кажуть, треба буде додати до того і по нашому. Но і тепер 8 років пізніше пів людей, котрі одвіджать мої сторінкы, то суть з Польщы. І мене то тішить, бо Лемкы, пришлость Лемкы єст ту в Польщы. Не на Україні і не в Америці. Воно ся вшытко асимілує, так. Но, ту тіж ся асимілує, то не є таке просте, як просто, так, як бы сьме хотіли, але ту мате найліпшу шансу. Акція Вісла своє зробила. Так. And you, Bill, you think there's a chance of you bringing your brother over here? I don't know. I don't know. But It'll take some persuasion, probably. He should come and see it. It's beautiful. It's just keep in mind, when you show him the pictures and tell him how you met here or something. He won't like the cuisine here. He hates keselica. He hates a lot of sour foods, and he doesn't like brinza, so we'll see. See, I love all that, and he stays. Yeah, but you're developing contacts, which I did like 4 years ago. You're meeting younger generation. Yes. You can stay in touch with them by email. And next time you might be able to come by yourself and bring somebody with you, and that's the way it goes. It'd be nice to bring, like, my brother, his wife, and two kids, and just come over as a family and just see the area. But as you mentioned, they need a tourist guide, tour guide or somebody who show them the place, take them. часы святны были, гей, я їм люде змынав. Часы ся змынили, гей, я і люде змынав. Часы ся змынили, няньове постарили, а нами керує, гей, як вітер задує, а нами керує, гей, як вітер задує. Заграйте мі гушны, гей, заграйте мі басы, най сой вытанцюю, гей, свої млады часы, най сой вытанцюю, гей, свої млады часы, мої млады часы, гей, не зазнали красы, мої млады літа, гей, не зазнали світа, мої млады літа, гей, не зазнали світа. Дружба, я си дружба, а капелюха не мам. Часы ся змынили, гей, я і люде з нима. Часы ся змынили. Prosimy tych rzeczy do obsługi troszeczkę, do gitarę. I mnie. Mandolinę i Bogdana. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja i myślę, że moi przyjaciele, którzy na początku, te właśnie 15 lat temu wędrowali Doliną Czarnego, mieli to mistyczne uczucie widzenia jeszcze tejże cerkwi. Potem szliśmy kiedyś nocą i długo żeśmy jej szukali, w końcu stwierdziliśmy, że jej nie ma. Dlatego tym bardziej cieszymy się, że możemy tu zagrać, kiedy ona tu znowu jest. W ciemnym lasku ptaszek siada i wysłucha, kto co gada. Raz wysłuchał dwoje ludzi, jak kawaler pannę budził. Budził, budził, by wstawała, żeby jego pokochała. Czterej bracia siostrę mieli i za mąż ją wydać chcieli. Wydali ją za Henryka, za wielkiego rozbójnika. On po górach, on po lasach, ona sama w tych pałacach. єдно przyniesie. Raz jej przyniósł chustkę białą, całą we krwi obmazaną. Żono, żono, wybierz mi ją, na słoneczku wysusz mi ją. Ona stała i płakała, chustkę brata poznawała. To chusteczka brata mego, wczoraj w nocy zabitego. Cicho, żono, deszczyk pada, jam nie słyszał, co kto gadał. Cicho, żono, deszczyk krosił, jam nie zważał, choć mnie prosił. Добрі в Америці, як іде робота. Добрі в Америці, як іде робота. Красні ся прибереш, красні ся прибереш, як прийде субота. Красні ся прибереш, красні ся прибереш, як прийде субота. Красні ся прибереш, красні ся умиєш. Красні ся прибереш, красні ся умиєш. Бо ты ся не боїш, бо ты ся не боїш, же ты в полі гниєш. Бо ты ся не боїш, бо ты ся не боїш, же ты в полі гниєш. Же ты в полі гниєш, же вода забере. Же ты в полі гниєш, же вода забере. Іщи ты на гаузу, іщи ты на гаузу, привезуть фармере. Іщи ты на гаузу, іщи ты на гаузу, привезуть фармере. Przez zagoны, przez pole idzie sobie pachole. Wielki wicher ulewa, a to idzie i śpiewa. Wyszedł z gaju gajowy i ozwie się w te słowy. Taka bieda na dworze, a ty śpiewasz, nieboże. Taka bieda na dworze, a ty śpiewasz, nieboże. Oj, długo ja płakała, gdy mnie nędza wygnała, gdy ja, biedna sierota, drżąca stała u płota, aż raz nocy niedzielny przy dzwonnicy kościelny mróz wszelakie czucie ściął i Pan Jezus duszę wziął, i Pan Jezus duszę wziął. Jedna zimna mogiła moją biedę pokryła. Siwy dziad mnie pochował, on mnie płakał, żałował. On mnie ubrał w sukienki do tej zimnej trumienki. Teraz mnie nic nie trzeba, idę sobie do nieba. Teraz mnie nic nie trzeba, idę sobie do nieba. Od Tarnobrzega. Świć, miesiączku jaśniusiajko, bez ten ciemny las, bo jo jada do dziewczyny, przysed na mnie czas. Bo jo jada do dziewczyny, przysed na mnie czas. A ty, ptaszku wywijasku, co w lesie mieszkasz, powiedzże mi, nowineczka, jak ludzie słyszą. Powiedzże mi, nowineczka, jak ludzie słyszą. Написałem ja nowineczkã krótką i długą, że już twoją najmilejszą bierzę do ślubu, że już twoją najmilejszą bierzę do ślubu. A jak bierzą, niech zabierzą, niech im Bóg szczęści, a mnie biednego chłopoka Bóg nie opuści, a mnie biednego chłopoka Bóg nie opuści. Świć, miesiącku jaśniusiajko, bez to poletko, bo jo jada do dziewczyny pod łokienecko, bo jo jada do dziewczyny pod łokienecko. О мой моцны Боже, цо тераз настало? Стары бабє стары, млодых ся хцяло. Стара баба стара, зембы погубила, 60 и кілька лат собі лічыла. Скоро овдовіла по своім малжонку, был то чловек добры, годны был шацунку. А гды го юж Пан Бог забрал з того свята, лата, бабє ся вруцили 18 лата. Почала намавяц хлопакох поволі, хцела собі ужыц млодзенчества волі. Намовила собі хлопака єдного, ладного, мого, Олеся до того, ладного, зграбного Олеся до того. Из той самой вioski, цо и сама была, бо го собі зараз на службу згодзила. Бо го собі зараз на службу згодзила. И так собі жыли, якбы юж по шлюбі, баба нераз муви: Олеся, ця любя. Баба нераз муви: Олеся, ця любя. И бєже за шыю, и сциска, цалує, наймилшы Олесю, вшытко ци дарує. Наймилшы Олесю, вшытко ци дарує. Быдло, коnie, возы, вшытко ци дарує, штыри морги пола, то ци одписує. Штыри морги пола, то ци одписує. А як ся старуха в млодым розкохала, то цо обіцала, вшытко обіцала. Цо обіцала, вшытко обіцала. Обіцала она хлопакови таму, ладному, зграбному Олесьови свому. Ладному, зграбному Олесьови свому. Зара акт списали под управа моци, втеды хлопак муви бабє правда в очи. Втеды хлопак муви бабє правда. Вiце цо, бабуню, я юж идэ, од вас жанił ся не бедэ, цо ми хаци по вас. Старą бабę, старą за piecem zagrodzić, a mnie młodziuchnemu do panienek chodzić. Chłopak babę rzucił, cztery morgi sprzedał, 450 rubli sobie zebrał. A baba narzeka, klniecem sidło wroga, że ją napotkała taka kara Boga. Moje dobrzy ludzie, proszę to rozważcie, kto to tam winien, to napisać każcie. Po mojemu baba na to zasłużyła, co by ona była z tym młodym robiła. Co by ona była z tym młodym robiła. Tam pod borem zieleni się trawa, tam dziewczyna napasała pawa, tam dziewczyna napasała pawa. niechcący paw poleciał. Do domu skrzeczący paw poleciał. Do domu skrzeczący. Ona za nim, aż się zeznoiła, szuka wody. By się ochłodziła, szuka wody. By się ochłodziła. Wyszedł z dwora prześliczny młodzieniec, to nie tędy. Do wody gościniec, to nie tędy. Do wody gościniec. Nie szukaj mi gościńca bitego, pilnuj sobie konia woronego, pilnuj sobie konia woronego. A jak przyjdzie słońce i pogoda, przyjdziesz, Jasiu, do mego ogroda, przyjdziesz, Jasiu, do mego ogroda. Na bakaście zielonego napatrzysz się, liczka rumianego napatrzysz się, liczka rumianego. Tam pod borem zieleni się trawa, tam dziewczyna napasała pawa, tam dziewczyna napasała pawa. Pasła, pasła i do domu gnała. Tęskliwie śpiewała i tęskliwie śpiewała. Кед я ишол през тот ліс, кед я ишол през тот ліс, през ліс калиновый, през ліс калиновый. Станул я там на камінь, станул я там на камінь, камінь мармуровый, камінь мармуровый. А з-під того каменя, а з-під того каменя водичка выплыва, водичка выплыва. Напий ся єй, моя мила, напий ся єй, моя мила, кед несправедлива, кед несправедлива. ярмак буде в Пряшові в середу, та я свою жену на ярмак поведу. Кед буде дорого, продам пияного, кед буде за туго, оддам газды. Ой, ле-ле-ле. Ой, ле-ле-ле. Не скоро сме пришли, юж ся розпочали, а за мою стару мало ми давали. Єден ми обіцял бил друга талара, други ани тилько, бо є дуже стара. Ой, ле-ле-ле. Ой, ле-ле-ле. В Пряшові не нашол купця богатого, поведу тя, жено, аж до Гуменного. Кед тя добре продам, а жени не утрачу, куплю собі ліпшу, хоч дашто доплачу. Ой, ле-ле-ле. Ой, ле-ле-ле. Жену я там продал, але и заплакал, хто ми тера буде мої керчі латал? Піду знов на ярмак, куплю тя небого, ци будеш за туньо або за дорого. Піду знов на ярмак, куплю тя небого, ци будеш за туньо або за дорого. Ой, ле-ле-ле. Ой, ле-ле-ле. Ой, ле-ле-ле. Ой, ле-ле-ле. Ania Bielak na skrzypcach. Agnieszka Kołczewska na bębnach. Marcin Skrzypek na mandolinie. Piotr Majczyna. Robert Brzozowski. Ja się nazywam Bogdan Brach. To była orkiestra świętego Mikołaja. Z Jawornika koło Komańczy. A teraz piosenka, którą dedykujemy wam na wakacje. Jeszcze dużo czasu, dużo wakacji. Ta piosenka od dawna jest naszą dewizą. I nikomu nie życzę tego, ale czasami fajnie się ją przyśpiewuje w pewnych sytuacjach. Ja o drogę się nie pytam, bo nieważny dla mnie czas. Nie zabłądzę, bo nie mogę, domu nie mam już od lat. Grosza nie mam i nie będę nigdy swego domu miał, ale zawsze robił będę to, co tylko będę chciał. Grosza nie mam i nie będę nigdy swego domu miał, ale Zawsze robił będę to, co tylko będę chciał. Oj, le, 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 le. Oj, le, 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 le. Oj, le, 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 le. Oj, le, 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 le. Spać pod drzewem jest wesoło, a na szlaku każdy gra. Piasek sypie się spod koła, a ja wolny jak ten ptak. Grosza nie mam i nie będę nigdy z czego to miał, ale zawsze robił będę to, co tylko będę chciał. Grosza nie mam i nie będę nigdy z czego to miał, ale zawsze robił będę to, co tylko będę chciał. Oj, le, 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 le. Oj, le, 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 le. Oj, le, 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 le. Oj, le, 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 le. Grosza nie mam. Jakiś drab kamieniem cisnął za mną jak za psem. Boją pewnie się ludziska, że coś ukraść chcę. Gdy mnie głód za gardło ściśnie, to dwie jeszcze ręce mam. Dziwią wtedy się ludziska, że na chleb zarabiam sam. Gdy mnie głód za gardło ściśnie, to dwie jeszcze ręce mam. Dziwią wtedy się ludziska, że na chleb zarabiam sam. Oj, le, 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 le. Oj, le, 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 le. Oj, le, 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 le. Oj, le, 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 le. Grosza nie mam i nie będę nigdy swego to miał, ale zawsze robił będę to, co tylko będę chciał. Grosza nie mam i nie będę nigdy swego to miał, ale zawsze robił będę to, co tylko będę chciał. Orkiestra Świętego Mikołaja. Dziękujemy bardzo. Na szczęście nie trzeba kartki, żeby wyrazić ogromny żal, że orkiestry Świętego Mikołaja nie możemy słuchać częściej, choćby tutaj. Dziękujemy. Jeszcze raz podziękujemy im gorąco. Darowuje nas swymi emocjami, a my, słuchając jej, stajemy się bogatsi, piękniejsi, mocniejsi. Dlatego zaraz przed Państwem z akompaniamentem gitary klasycznej Krzysztofa Pietruchy z Warszawy pani Julia Doszna. Witamy gorąco. Молитва людська є неначе дим, кружляє над селом, мов білий лебідь, аж стовбуром кудрявим золотим розвіється по кришталевім небі. Молитва людська — це готицька вежа, що виструнена на усторожу блакит, що захват майстра і білі мережа над гамором юрби німа мовчить. Молитва людська є немов тополя, на небо дивиться ся над леном жит. Струнка, тонка, самітна серед поля, хитає ся від вітру та дрижить. Молитва людська є немов орел, над хмары вылетить з землі порога, аж задрижить, неначе перепел, побачить вогняне обличчя Бога. Чого плачеш, чом нарічеш, чого тобі жаль? Жаль мі літа зеленого, жаль мі житя минулого, што єс мі го взяв. Чого плачеш, чом нарічеш, чого тобі жаль? Жаль мі студні муруваной, жаль мі хыжы деревяной, што єс мі їх взяв. Чого плачеш, чом нарічеш, чого тобі жаль? Жаль мі горы і долины, жаль камінця і лозины, што єс мі їх взяв. Чого плачеш, чом нарічеш, чого тобі жаль? Жаль мі саду вишньового, жаль потічка веселого, што єс мі їх взяв. Чого плачеш, чом нарічеш, чого тобі жаль? Жаль мі літа зеленого, жаль мі села, села мого, што єс мі го взяв. Чого плачеш? Чом нарічеш? Чого тобі жаль? Ліпше ты ся ня не звідуй, іди од ня, не бесідуй, бо мі страшні жаль, бо мам до тя жаль великый жаль. Здрава землице і дух Америце, іду заробляти піняз. нас на языках в селі не розносять, в селі не розносять. Гей, я, ой, я, ой, я, ой, я, ой, я, віддайте ня, мамто моя. Гей, я, ой, я, ой, я, ой, я, ой, я, віддайте ня, мамко моя. Сидить пташок на черешні, ей, обдзюбує дрібный квіт. Чого ты мі, моя мила, ей, зармутила цілый світ? Я ти го не зармутила, зармутив є собі сам. Зо три рочкы до ня сходив, ей, на четвертый іншу взяв. Я ти го не зармутила, зармутив є собі сам. Зо три рочкы до ня сходив, ей, на четвертый іншу взяв. Милый, милый, што ты зробив, ей, же ты мене зохабив? Зо три рочкы м тя чекала, ей, а ты другу полюбив. Мила, мила, што зробила, же ты мене зводила? Вшыткым лучкы ты покосив, ей, а ты з другым ходила. Мила, мила, што зробила, же ты мене зводила? Вшыткым лучкы ты покосив, ей, а ты з другым ходила. А я з другым не ходила, ей, лем я тебе чекала. Тоты лучкы, што сь покосив, ей, я ти ласков платила. Ани я за тя не піду, ани твоя не буду. Ани я тя під облачком, ей, більше чекать не буду. Ани я за тя не піду, ани твоя не буду. Ани я тя під облачком, ей, більше чекать не буду. вечер, кед сой вечер зо мном спала. То та єдна думка моя, же ты не мій, а не твоя, душко моя. То та єдна думка моя, же ты не мій, а не твоя, душко моя. Чого єс ся, чого єс ся погнівала, кед єс щиро, ко єс щиро не думала? Забудь, мила, то гніваня, бо то было на прощаня, душко моя. Забудь, мила, то гніваня, бо то было на прощаня, душко моя. Од тых думок, од тых думок серце болить. Хто на двоє, хто на двоє любов ділить? Моя любов знать лем тебе, не ходь ґудвом прид до мене, душко моя. Моя любов знать лем тебе, не ходь ґудвом прид до мене, душко моя. Душко моя, душко моя, душко моя. Высока береза, быстра водичка, на тій же мила мого коничка. Я го не напою, бо ся коня бою, бо ся коня бою, бо ще молода. Я го не напою, бо ся коня бою, бо ся коня бою, бо ще молода. Бо твій кониченько острокованый, потоптав бы мене він копытями. Я бым не выросла, заміж бым не пішла, заміж бым не пішла, ганьба бы была. Я бым не выросла, заміж бым не пішла, заміж бым не пішла, ганьба бы была. Білая береза, чорна ягода, паси мені, мила, мого коничка. Ой, ой, зимна роса, я дівчина боса, я дівчина боса, ніжкы взросила. Ой, ой, зимна роса, я дівчина боса, я дівчина боса, ніжкы взросила. Дівчинонько мила, сідай на коня, поїдемо разом до мого двора. А у моїм дворі чотири покої, пята світличенька для миленької. А у моїм дворі чотири покої, пята світличенька для миленької. В моїм огрудечку росне ружичка, напой же мі, мила, мего коничка. Я го не напоє, бо ся коня боє, бо ся коня боє, бо єстем млода. Я го не напоє, бо ся коня боє, бо ся коня боє, бо єстем млода. В моїм огрудечку росне лелія. Повідз мі, дівчино, чи бендзеш моя? Як же я мам wiedzieć і тобі powiedzieć, і тобі powiedzieć, czy mnie mama da? Як же я мам wiedzieć і тобі powiedzieć, і тобі powiedzieć, czy mnie mama da? В моїм огрудечку росне ягода. Повідз мі, дівчино, чи єстеш млода? Єстем ті я млода, як в бору ягода, як в бору ягода, коханечку мой. Єстем ті я млода, як в бору ягода, як в бору ягода, коханечку мой. Julia Doszna i pan Krzysztof Pietrucha. Dziękujemy. Myślałam, że pani Julia zdecyduje się jeszcze coś zaśpiewać dla was. To tak nieśmiało zupełnie powiedziałam. Pani Julio, czy będziemy mogli jeszcze czegoś posłuchać? Tak, tak. Dziękujemy jeszcze raz gorąco. Drodzy Państwo, ponieważ trzeba będzie troszkę przemeblować na naszej scenie.